Óskar, ef að þú myndir nú segja okkur aðeins frá upphafiðinu að Íslandshúsum, þessu fyrirtæki, frumkvöðlega fyrirtæki sem að já, verður til hér á Suðurnesjum á Já, og þið eruð að byrja á þeim tíma þegar hlutinir eru í rauninni ekkert mjög góðir á Suðurnesjum svona nokkrum árum eftir bankahrun. Já, það má við segja sko, að þetta hafi kannski náð alveg frá árinu 2000. Þá stöndum við hjónin á tímamótum og við ákveðum að fara til Náms, til Danmörk og læra byggingafræði. Það gengur sjálfsögðu eftir og við erum að reka þarna hönnunarstofu út í Danmörk eftir skóla í 3 ár. Allt langar til að mér búið starf hjá Loftorku Borgarnesi sem markas- og sölustjóri. Nú þetta var nú rétt fyrir ævintýri mikla þarna og kreppuna stóru og það einu og hálfu tveimur setna þá hérna var það fyrirtæki gjaldþrota og ég missti vinna. Í gegnum þann tímabil sem ég var þarna hjá einingarsmiðinni þá kynntist ég þarna góðum mönnum, verkfræðingum og ég fékk átt í samstarf með mér að búa til vinnuhóp að endur hann einingús upp á nýtt út frá forsendum einingana. Ekki endilega verið alltaf að taka heilstöft hús og klippa þau niður í einingar heldur að segja, hér er einingin, hvað getur búið til úr henni? Og við, þarna á þessu atvinnulífs tímabilinu mínu, þá raunverulega fattaði ég sem ég upplifði mig ekki sem atvinnuleysingja. Ég fékk aðstöðu í hnitverkfræðistofu sem var hluti af þessu verkefni og þar mætti ég raunverulega bara til vinnu alla daga og við vorum sem 3 ár láguð yfir þessu verkefni og út úr því kom raunverulega fullhannað einingahús á fóstum einingana þannig að einingarnar voru orðin standard framleiðsla í mismunandi stærðum, mismunandi útfærslum sem viðkomandi byggingameistari gæti svo bara komið og keypt og raðað búið til einhvers konar hús úr. Þannig var Íslands hús nafni til. Nú, eftir því 3 ár þá detti ég á atvinnuleysisskrá og ég raunverulega, leita til bæjarins. Reykjanesbæjar? Já, Reykjanesbæjar til þess að halda áfram. Mér er tekið mjög vel þar og þá þekktum við þetta verkefni okkar og vildu að ég myndi raunar að reyna að halda áfram við að koma því á lakirnar. Nú, Katiko hefur stutt mig gífulega vel líka, sem þróunarfélag Keflavíkur flugvallarinnar og þeir lánuðu mér húsnæði og á sama tíma þá gerði Reykjanesbær við mér rammasamning að versla við mér minnir 5 milljónir á árinu. Þetta var til þess svona til að koma mér í gang. Fljótlega þá kom inn verkefni að framlega sjósökkur, sem það er sem þyngingar og skólplögg sem verður til sjó sem Reykjanesbær var stóð fyrir hérna í Keflavíkur höfn og ég fór í þess að framlega fyrir það og það svona dekkaði þennan samning. Á þeim tíma já, er ég búinn að fá þetta húsnæði frá Katiko sem er 400-500 húsnæði og það er ennlega ekki nagli inn í húsnæðinu. Þannig að ég byrja bara á því að smíða með vinnuborð. Taka bílskúrsverkværin með mér og smíða trémót undir þessar sjósökkur. Ég er að framlega þá eitt sett á dag á sjósökkum, byrja okkur á 5 á mótnana að sjóða jarnagrindurinn í þetta og koma þeim í mótin og svo er pantaður steypubíl til þess að koma með steypuna. En svo var það að gerast að það passa náttúrulega ekki afgangunum steypbílum í mótin hjá mér endilega. Ég var nú oftast á síðastir í rauðinni að fá steypu og það var alltaf afgang sem voru bara nánast að sturta niður hérna voru út í móum. Og þetta fór svolítið í byrjun á mér. Svo eina helgina þá raunlega fer ég bara, kemur upp í verksmiðu og smíða með trémót sem var fyrsti dvergurinn til þess að nýta þess afgangsteypu. Og svo bara fjölgar þeim mótum og allt inni verðum að varfi það að það er bara hreinlega markað fyrir þessa vöru og þessa hönnun sem verðum með. Við verðum að lögum það mikla áherslu á gæðin og hérna að virknin á vörun, þetta væri sem með einhverjum hætti að öðruvísi varin væri fyrir að markaði því við erum ekki endilega kópir það sem aðrir er að gera. Nú fljótlega förum við yfir í að smíða stálmót og þetta fjölgar
Og núna erum við þá statir þar að við erum að framlega þetta frá 30 kg steinum upp í 2 tonna steina. Framlegumst þar milli 30 og 40 tegundir af steinum. Þannig að það má kannski segja það að það tók við eitthvað þarna. Já, þannig að afgangssteipan sem átt að henda, hún er, já, hún varð að framtíðar fyrirtæki í raunni. Þannig að framleiðslan sem að varð til í afgangssteipinu eru inn í Íslandshús í dag. Já. Þannig má orða það þannig. Og svona í stuttu máli, þetta eru steypustólpar? Þetta eru allt, sko, sérstaklega járnbundnir steypustólpar sem eru náttúrulega sérstaklega hannað af okkur. Þeir eru ætlaðir undir, malmingu þekkir mest undir sólpalla, en við erum að framleiða stærri sem árekstravarnir, öryggisgirðingar, við erum framleiða mikið að umferðarlausnum, umferðareyjum, alls konar afmörkunarstólpum og svo áfram og áfram. Þegar við reynd erum við að framlega bara vöru og það kemur einhver stundum á óvart hvað kunnin finnur svo út úr hvernig getur notað vöruna á. Það eru oft skemmtilegar útfærslur á því. En þannig að upphaflega Íslands hús eins og nafni gefur þetta kynna þá voruð þið að fara að gera eitthvað allt annað í upphafi. Já, já, það stóð til að fara framlega einingar og það svo sem ekki heldur neitt út af borðinu, ekkert endilega. Við eigum þarna fullhannað með ástand þessum aðrir sem hönnuðu þetta með okkur, fullhannað einingarkerfi og það svo gaman að segja kannski frá því núna í dag að því mennum alltaf að tala kolefnisspor að þarna fyrir 10 árum síðan þegar við vorum búin að leggja þetta verkefni á borðið og vorum að leita fjárfestum til þess að aðstokku við að koma sér í gang að það standast þær kröfur sem menn eru að gera núna til byggingar að vera með 35-45% minna kolefnisspor auk þess í þessum einingu voru alltaf búin að leysa samtengingar mun sterkari samtengingar og voru búin að setja leysa fullt af þessum tæknilegu atriðum sem hefur verið að sjá þessa einingar framleiðslu. En hvað fyrsta framleiðslan sem verður til úr afgangssteypunni? Það steinn sem er 65 kíló, heitir teitur. Og síðan verður til sko álfur 30 kíló, purkur 50 kíló og svo verður plúsarnir til og svona heldur þetta áfram að þróast og þróast. Íslands er eins og sagðir frumkvæmlega fyrirtæki og við nærumst á nýsköpun. Hér stanslaust verið að komi nýjar hugmyndir, við erum að smíða mót, við erum að smíða 3-4 nýjar tegundir af ári af mótu fyrir alls konar lausnir. Þannig að það er það sem kannski er kjarninn í þessu að þessi drífur okkur. Það er að búa til einhverja nýja lausnir, leysa vandamál með vísindunum. En segðu mér aðeins frá svona framleiðslunni, þú veist, þið eru að framleiða inn í verksmiðu og hvað eru með marga starfsmenn og þú veist að segja mér að þið séu að þið eru stöðugt að framleiða inn á lager? Já, við keyrum þetta þannig að við erum að framleiða einhverja ákveðna fjölda af vörum á dag og nota bene stillt þannig af að það verði ekki afgangur á steypu. Þannig erum við hana að rúturum alla daga, við erum framlegum ákveðið magna af steinum, þeir fara svo til lager. Þar söfnum við lager, við erum með lager núna kannski upp á 700-800 tonn og raunverulega það svo lagarinn sem á samskipti við viðskiptavinina og tekur sveiflurnar. Þannig að framleiðslan sjálf, hún verður ekki svo mikið vör við sveiflurnar sem eru út á markaðnum. Mm-hmm. Hverjir eru ykkar viðskiptavinir? Er þetta stóru aðalandinn eins og sveitafélögin? Og Ísavía þeir eru hérna í nágrenni við þá og Keflavíkurflugvelli og hvað með einstaklingana? Já, það má segja það sko að markaðurinn okkar hann skiptist raunverulega í þrennt. Og það er svo gaman að þessi markaðurinn tekur hann svolítið innan ársins svolítið við á hverjum öðrum. Þannig að við erum raunverulega með allan hringin og erum við haft nægilegt nú að gera. Þú nefndur mannskapi, við erum með 7 manns í vinnu í dag. Nú, markaðurinn þannig að það svona undanfarið 1/3 okkar sölu sem fer á þennan neytendamarkaði en þennan einstaklingsmarkaði sem menn eru að byggja sólpalla, setja undir sumarhús eða stólpa undir girðingar eða kofa út í garði. Nú annar 1/3 er þá svo verktakarnir og stærri fyrirtæki sem versla gerna beint við okkur en það er þá sér framleita vöru og hann oft fyrir þá. Og svo það sveitarfélögin, mjög ánægilegur viðskiptavinir þar. Mm-hmm. Og vegna þess að þeir eru að sækjast í þessar sérlausnir okkar, í þessi gæði, í þessi endingu
Og það það sem náttúrulega er og við vinnum mjög mikið með sveitarfélögum í að leysa verkefni sem er inn á þeirra borði. Maður sér að þið eru áberandi, það eru allskyns þrengingar á götum, maður sér svona afmarkanir og annað uppi hjá Keflavík og flugvelli við flugstöðin og annað, en þið eru allstaðar svolítið vörurnar eitthvað vel merktar líka. Já, það eru vel merktar og það kannski einkenndi fyrir okkar vöru að við pössum með það að við erum alltaf með logoð okkar framleiðandi innstimplað í allar okkar vörur. Við gefum öllum okkur vörur nafn, svona við höfum haldið okkur svolítið við dverga og tröll og örnefni, eyjan, sóley, önnur borgarey, fagurey og svo náttúrulega dverganöfnin. Brynjar Marino Húnfjörð, sonur Óskars, kom inn í fyrirtækið fyrir 4 árum og stýri því nú með föður sínum. Með ungu fólki koma ýmsar nýjungar annað, varstu að mæta með eitthvað nýjungar inn í fyrirtæki? Við erum myndum við þrívitaprentara og hérna, ertu svolítið þar? Sko, það svolítið gaman að þessu, sko, að þetta er nú nýr prentari á okkur en við erum búin að eiga prentara lengi. Sko, kallinn miklu nýjungar gjarnar en ég, sko, þannig að þetta var löngu komið inn í fyrirtæki á nýjakomindinn, sko. Hann hefur einhvern veginn alltaf verið hérna, mjög fljótur að tilengja sér nýja græður. En þar sem þetta hefur gert fyrir okkur, alveg stórkostlegt því að við hönnum alla okkur vörur sjálf, alveg frá grunni. Að einhverju leiti erum við að hanna vörur þar sem okkur finnst vant á markaðinn, einfaldlega varan ekki til eða þær vörur sem eru til eru ekki að þjóna öllu því sem við viljum að er geti gert. Og svo í hönnun á vörunum, þá eins og ég segi, kemur það annarkvort erum við að reyna að hanna eitthvað sem okkur finnst vant á markaðinn, en raunverulega stór hluti af okkur vörum kemur frá því að það kemur viðstæðum til okkar. Og hann einfaldlega vill leysa eitthvað sem hann að gera. Hvort að það sé umferðartakmörkun á einhverju bílastæði eða setja upp eitthvað stór skilti eða hvað það er. Og þá það svona sem við gerum það. Þá byrjum við þegar hanna vöruna í samráði við viðstæðin. Við skoðum alltaf hvort við sjáum til að þetta verkefni geti orðið að lagavöru. Hvort við sjáum einhver fleiri not fyrir vöruna. Nú ef ekki þá náttúrulega bara sérframlegu fyrir viðstæðin. En við reynum alltaf að hugsa, er ekki hægt að gera eitthvað meira með þetta? Svo þrívitaprentum það. Þá líka sjáum við hvað þetta passa vel inn í það sem við erum að gera nú þegar. Og svo hérna hjálpar þetta líka til þegar að koma nýja viðstæðunir að sýna þeim vörurnar. Þetta er allt í 1:10, þannig að það mjög auðvelt að setja þetta á borðið, sjá mismunin á stærðunum til þess að átta sig á. Og svo náttúrulega hjálpar þetta líka bara við að við nefnilega gerum öll okkar mót sjálf og við gerum það úr teikningunum sem við þrívita gerum. Það er bara þannig að þegar við gerum mót þá teiknum við þetta er einn nýjasti stólpinn okkar, þetta undir rafstöð. Þá þessi stólpi teiknaður, hann prentaður út, við sáttu við hann. Þá sendum við einfaldlega teikningarnar í fyrirtæki sem að skera þetta síðan út fyrir okkur. Þannig að það er þannig sem þetta verður til. Brynjar, hérna eru litlu hlutinni með þungulutunum. Hvað geturðu sagt okkur er þetta partur af heildarlausninni? Já, og þetta er eitthvað sem ég er að meina þegar ég segja við framleiðum lausnir. Við erum ekki að selja steypu, við erum að selja lausnir og það er ekki nóg að vera með undirstöðu. Þú þarft einhvern veginn að geta fest við undirstöðuna. Og í öllum undirstöðunum er 16 múlusa, svo að það sé ekki kannski neitt rosalega tæknilegt, þá þýðir það bara að ég get fest í það bolta eða snittin sem er 16. Og það er alltaf eins, það er það sem að skipta máli hér. Þannig að við þróum einfaldlega, þetta er okkar eigin hönnun, tengi stykki sem við köllum, stykki sem tengja það sem við vorum að festa við undirstöðuna og hantar fyrir íslenska veðráttu. Við erum alltaf með mjög sterkt byggt, þetta er þykkt í þessu, þetta er 3 mm járn og þetta er allt heitgaflun hóð. Þannig að þetta þolir íslenska veðráttu og það sem við líka þá pössum kannski í þessu, það er að vera með alla íhlutina. Það þekkja það allir sem eru að byggja pall að fara 5 ferðir í bíkó og enda svo með fullt af skrúum eða eitthvað eftir af því að þú ert að kaupa ákveðið magn. Það sem við erum að reyna að komast upp með er að þú getur akkurat keypt bara það sem passar og þá ertu bara með akkurat. Þú ert með allt með heitgálunúðað af því að ef þú fer að blanda saman efnum þá fer það að ryðga og annað og setjum jafnvel skinnurnar á í réttri röð þannig að þú þarft ekki að vera neitt sérfræðingur í byggingum sko. Þannig að þetta er nú svona þetta er svona hluti af þessu heildarlausnakerfi hjá okkur. Það er áhugavert að skoða ykkar sögu. Þú ert atvinnulaus maður fyrir 15 árum síðan og ert að hefja rekstur hérna á Suðurnesjum sem var
Já, það var verið að leggja mikla áherslu á nýsköpun og annað fljótlega upp úr bankahruni. Í dag eru þið orðnir stöndutt fyrirtæki, þannig að þetta stórt stökk á hvað árum um áratug hjá þér og ykkur. Já, mikil ósköp, sko. Það alveg klart mál að ég hefði ekki náð þessu starti nema með góðu vilja Katakom og vel vilja reiknarspæðar. Það alveg klart. Nú, við hjónin ætlum bara að reka hérna fyrirtækja sem við væri bara tvö. Og það stóð ekki til að stækka og það heldur ekkert markmið í dag að vera stór. Þannig að en þetta þróa svona og við fylgjum markaðanum og eftirspurnum mikil. Við höfum verið að auka veltan hérna 20-30% ári, öll ári frá því byrjuðum. Núna stöndum við reyndar á milli ára í 50% aukningu. Þannig að það full bratt en það ekki hægt að hlaupast undan því að sinna í stöðunum. Hvernig sérðu framtíðina hjá okkur núna á næsta árum? Ég sé hérna þannig að við munum halda áfram að þróast, ekkert endilega í stórum stökkum, við munum gera þetta örugglega. Við erum nú búin að fá viðbóta lóð hérna 7000 fermetra og erum þá um 8-9000 fermetra hérna. Við erum í ólitlu húsnæði, við þurfum að leysa það. En fyrst og fremst sé ég okkur sem áframhaldandi vöruþróun, að skapa nýja vöru og ég get nefnt það að við erum núna að fara í verkefni sem meðal annars Reykjanesbær taka þátt í verkfræðingar og aðri sérfræðingar sem snýr þá að umferðaröryggi og lausnir sem við getum vonandi kynnt innan árs. Þannig að það er stanslaust, það er þessi vöruþróun sem er svo spennandi og skemmtileg. Netverslunin dvergarnir.is var opnuð fyrir nokkrum árum og fékk strax glimrandi móttökur en vörurnar eru engin létta vara. Jó, og skemmtilegustu símtölin eru þegar viðstæðunum hringir og talar um hún vantar þessa þjónustu og spurði hvort þú sendum við bara já eða pantar á netverslun þá sendum við frítiðinn. Þá fer það að hlæja og segja, veistu hvar ég er? Og ég segi alltaf nei, en á meðvartu á Íslandi og meða það vegur, þá skiptir ekki máli. Þannig að það hefur alltaf gengið vel. Það er alltaf gengið vel og við höfum kannski mest gaman að því að það er svo gaman að því bara hvað við erum lítið land og hvað við vinnum öll vel saman. Við erum að nota flutningsaðala og ég fengi fyrirspurnir þar sem að einfalda kemur sko svo skrýtnasta lýsing er að þetta er sumarbústaðalóð hinn með vatnið. Það er að beygja við stóra steininn og við erum í hliðin á gula húsinu. Og fyrstu pantanir sem fengu svona, þá voru nú pingu svona, ok, prófum að skrifa þetta á pakkan og sjáum hvað gerist. En viti menn, vikunni eftir kom viðbótarpöntun á sama heimilisfang, þannig að við virðum geta gert allt hérna þegar við vinnum saman.